Ha? Ano sa? Heart daw. Heart. Nagana-ana man good me. Nagana-ana mi itong una ba? Heart lang, heart. Kakita si TV. Wala. Nakadumdum dahil siya. Heart. No. Wala may heart yan. Heart daw, minay. Ana man good minay. Oh. Ala. Okay. Oy, patay. Oy, bad. Ano na, heart mamang o heart? Sige, heart. Heart. Oh, heart lang mamang, heart. Heart din na mamang. Oh, heart. Wala lagi. Heart. Oh, heart. Ang dagoy. Lala lang si Mod. Oh, bad. Nakadumdum, may siya na nakakita man ko sa TV at naging adlaw pa ba nga. Nag-heart, ana. Ang ubay gilaki. Iko heart tabi, heart. Mo to ingon mang, heart. Hakit siya kakita. Nakadumdum siya heart. Oh, ni kalitra. Heart. Oh, heart daw. Heart, ana, magod heart. Uy. Nanay. Oh, mamang. Agay nono, mamang away. O, nanaibig ang simba. Kuya, gagaw.